da pailain dito'y rabaw iti daga. Tuloy tayo nga rod nga ikararagan daytoy nga inatayo nga ni Margaret Agpalo ken dagiti amin nga intentions nga naidaton itata nga nasantuan a misa. Tumakder tayo amin para iti kararag asa pasap. Kakabsat nagungar ni Kristo kadagiti naikit tutugawitan ti makanawan iti Ama tapno agnanayon nga mangibabaet iti simbaan na. Iti panagtalekta iti Dios isu nga mangipangag kadagiti araraw dagiti mamati ti anak na. Ikay satay dagiti kararag tayo nang nangruna iti dayto nga inatayo nga ni Margaret Agpalo ket kunatayo iti tunggal panggep apu denggen nakam kadi. Apu denggen nakam kadi. Iti bunyag, inawat ni Margaret ti silaw ni Kristo. Pagsyatan itan ti sipnget ket iturong mo alumasat kadagiti danong ti patay. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Nakiranod ti kabsat ni ani Margaret iti langisaan ti mangisalakan. Awatan ko man ang makiranod iti nailangitan a padaya. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Adu agay gagayem ken kabagyan ni ti umuna a pimusay. Yem da kami ket ururayan ti pagarian. Itdem kadakwada ti agnanayon a pagtaengan ti sidong ti anak niya. Ita kaasim dawatan ni kankaam. Apu denggen nakam kadi. Inaldaw nga adu ti matay gapu ti kinaranggas, gubat ken bisin. Ipariknam ti kaasim kadagiti agsagaba, gapu kadagiti apan naglabsing ti ayat. Ket urnungen da ida iti agnanayon na pagarian ti kapya. Ita kaasim dawatan ni kankaa. Apu denggen nakam kadi. Makasapol itan ti liwliwa ken nama ti pamilya ken gagayem ni Margaret a kapsat kali. Patib kerem ti pammatid da, ken pukawen ti panagduwa-duwa iti daytoy a panagladingit da. Ita kaasim dawatan ni kankaa. Apu denggen nakam kadi. Intay metinayon ti karawada di Agpalo, iawing ken mani awing ken ni Cornelio Ewo. Diyos nga apumi sikatimang kaditi kapaken sa lunat kadagiti amin na kararwa. Denggen ti kararag ni Jesucristo mangisalakan ken dagiti araraw dagiti tataum. Isuda nga nasubot babayan iti dara ti kordero. Pakawanen dagiti basbason dagiti amin na matmaturog ken Kristo. Et nagdenda iti pagayam. Dawaten mi daytoy gapu ken Jesucristo nga anak mo ken apumi. Amen.